Buat penumpang pertama bakalan dapat naik ojek gratis. Langsung gua pasang di sini. Hap. Bang Laris. Di depan banyak yang mangkal, mendingan gue di sini aja. Aduh, lebaran udah enggal seminggu lagi. Tapi belum kelihatan ini ya. Gue juga kan pengen beli daging. Gue juga kan pengen nunjukin ke si Julid kalau gue juga bisa. Kayaknya nggak bisa dan nih kalau gue harus dipojokin mulu sama mereka. Dia pikir dia doang yang mampu. Dia pikir dia doang yang bisa. Gue juga bisa. Aha, ada ide. Iya. Biasanya nih kalau mau lebaran, seminggu mau lebaran ya, nih orang-orang kampung udah pada repot mau ke pasar nih nyari daging. Emang kesempatan nih buat gue nih buat ngojek. Penumpang pertama akan dapat ojek gratis dari gue. Bismillahirrahmanirrahim. Neng. Kenapa, Bang? Mau kemana? Mau ke depan saya. Mau ke depan? Iya. Mau naik ojek nggak? Enggak, saya mah deket. Mas cakep-cakep naik jalan kaki sih. Naik ojek aja. Lagi ada promo nih, Abang. Baca makanya. Naik ojek gratis. Ini khusus buat Neng, penumpang pertama. Ya? Mau ya? Mau ya? Kena loh, gua kadalin. Yang bener apa, Bang? Gratis? Iya, kalau bener. Gratis mesti mau dah. Bener nih? Ya, bener. Ayo, ayo. Ayo, Neng. Bener apa gratis? Bener, Neng. Gratis. Naik ojek gratis pokoknya. Ayo, iya buru deh. Heeh. Aduh. Neng spesial nih penumpang pertama. Boleh pegangan Hah? apa nih, Bang? Pegangan? Iya. Boleh nggak ya? Boleh, orang. Ya boleh dong. Cepet, Bang. Dah, mana sih? Ini apa nih? Mana ya? Het dah. Mana sih? Iya, putar aja dah ngolah daging. Ha! Bujuk deh, si Pani kemana? Baru gua mau pakai listrik, gua udah lagi ditinggal. Yah, si Pani baru gua mau pakai listrik, lagi tega-teganya gua ditinggal. Ya elah, kan gua mah pengennya berdua-dua bae sama dia. Hah, neneng tuh. Haha, biar tahu nih gua bawa apa. Waduh, si Ngasruk bawa apaan itu ya? Waduh, bawa apaan tuh? Ya habis belanja dong. Belanja apaan tuh? Emang bisa? Ya habis belanja lah. Emang lu doang yang bisa sama si Julid Pani. Bisa. Gak percaya gue mah. Paling gue itu mah bohong-bohongan. Enak aja lu kalau bicara. Bilang bohong-bohongan. Nih gua habis beli daging 10 kilo. Mau lebaran. Lu udah beli daging belum? Oh, udah mulai banyak bicara sekarang. Udah lu pergi ah. Gak level gue sama lu. Ah, biarin. Biar dia ngomong sama si Pani. Udah, Bang, Bang, Bang. Hah, ke sini? Ya udah. Ya elah. Neng, neng, neng. Mau jalan aja sih. Sini dulu, sini dulu. Kenapa sih, Bang? Pasti si Neng ada yang lupa nih. Lupa apaan? Lah, kan abang kan ngojek, Neng. Kemana-mana juga pasti nggak ada yang gratis dong. Nah, tadi terus bacaannya apaan artinya itu? Nah, berarti Neng bacanya kurang paham. Naik ojek gratis. Ya kan? Iya, saya baca. Iya, naiknya gratis, tapi turunnya Bayar gitu. Iya Bang. bayar sekarang, mana sini? Kurang ajar lu ya. Bayar dong. Tuh, gua bayar. Hah? Apa-apaan ini? 10.000. Bensin gak nyampe 10.000. Tambah lagi, tambah lagi. Ngajar kok ngojek Sembarang. berjajar banget. Nih, tuh gua amal Nah, sama lu. ini baru. Tuh, lu makan tuh jatah di belanja gua. Dah. Galak amat sih orang. Lumayan. Sialan banget tukang ojek. Tadi katanya gratis-gratis. Gua naik bayar. Aturan gua udah beli bawang, gua mau goreng bawang buat masak mie. Ya, kurang ajar. Eneng, Eneng, gimana sih lo? Cepet kagak keluar. Gara-gara si Eneng-Eneng juga nih. Gara lo. Mana sih si Eneng? Kenapa sih, Van? Dari mana sih lu? Sialan gua ketipu. Tadi gua naik ojek katanya gratis. Lah. Tahu-taunya gua sampai pasar suruh bayar. Lucu. Manahan gua kudu beli bawang. Emang gara-gara lu juga sih. Aturan kalau berdua kita perginya jalan. Gara-gara gua sendiri jadi gua naik ojek. Harusnya lu sabar. Kan gue juga kan baru pakai listrik. Udah lu tinggal baik. Segala-gala pakai lipstick sih. Orang bantu lipstick. Gaduh sekalian. Udah lah. Gue minta maaf sama lu. Sekarang begini dah, ada berita baru buat lu. Hah? Ada berita apaan nih? Si Ngasruk udah berani ngomong sekarang lu. Hah? Apa? Udah ngomong. Itu si Ngasruk udah beli daging 10 kilo lagi. Lu percaya kagak? Hah? 10 kilo? Gak mungkin. Gak percaya gue sama sekali. Ya udah kalau memang lu gak percaya, sekarang mendingan kita intai yuk. Yuk. Jok, ini daging seger-seger banget. Gimana sih? Dikira gue nggak mampu kali ya beli daging. Wah, iya bener nih, Neng. Kata lu. Suaranya kenceng-kenceng banget. Ya beli nih ke iga-iganya. Bener. Yaudah cepet deh kita ke pasar. Kal. Enak, gua kerjain. Makan nih daging. Action. Gua harus tunjukin. Lalu. 3, 2, 1, action. Kemajuan lu, kemajuan. 3, 2, 1, action. Matanya kurang dapet. 3, 2, 1, action. Lu jangan. Aman, nggak ada yang lihat ya. Itu doang udah. 3, 2, 1, action. Cut. Satu, action. Nih. Kenapa, Bang? Mau ojek nggak? Orang cuma deket depan doang. 2, 1, action. Nih. Kenapa, Bang? Mana ojeknya? Ojek cuma deket. depan doang. Jalan kaki naik ojek. Ah, mahal. Murah kok. Kasih mah jalan be ada. Nih, ini baca nih. Baca nih. Saya lagi ada promo penumpang. Satu, action! Nih. Kenapa, Bang? Mau kemana? Satu, action! Nah, baca makanya. Naik ojek gratis. Ini khusus buat Neng, penumpang pertama. Ya, mau ya? Mau ya? Cut. 3, 2, 1, action! Yang bener apa, Bang? Gratis. Kalau gratis saya mau dah. Bener nih. Ya bener. Ayo Bener. Buat ngurang-ngurangin belanja saya. 3, 2, 1, action! Ini boleh pegang apa, Mas? Hah? Boleh pegang apa? Boleh lah. 3, 2, 1, action! Oh, saya boleh pegangan, Mas? Hah? Boleh pegangan, Mas? Pegangan? Iya. Ya boleh dong. Ya. 3, 2, 1, action. Kejut deh. Si Pani kemana? Gue udah lagi ditinggal, baru gue bilang. Cut. 3, 2, 1, action. Cut. 3, 2, 1, action. Hah? Gua tahu gua bawa apa. 3, 2, 1, action. Waduh, bawa apaan tuh? 3, 2, 1, action. Waduh, bawa apaan tuh? Ntar lah, ntar. 1, action. Belanja dong. Cut. Siap ya. 3, 2, 1, action. 3, 2, 1, action. Enak aja lu. Nih, gua habis beli daging 10 kilo. 3, 2, 1, bilang nggak sono. 3, ngeliat ke sono bukan pindah. 3, 2, 1, action. Ya, 3, 2, 1, action. Siap. Tukang ojek Jalannya pelan-pelan, Ali. 3, 2, 1, action. Neng, Neng, di mana lo, Neng? Sini cepetan keluar. 3, 2, 1, action. Si si Eneng. Diem baik. 3, 2, 1, action. Hah? Berita apaan, Neng? Action. Masa udah berani ngomong sekarang lu, kan? 2, 1, action. Tadi sih ngasih udah beli daging tahu 10 kilo lagi. Lu percaya nggak? Percaya nggak? 1, 2, 3. Ngomong di bawah, sama sini aja deh, Bang. Sama sini aja. Sama sini aja. Neng, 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 Kok jalan aja? Kenapa? 1, 2, 3. Neng, Neng, Neng. Kenapa sih, Bang? Ini bagaimana ceritanya? Nah, tadi katanya gratis. Di mana-mana juga nggak ada yang gratis, Neng. Apalagi ojek. Lah, tadi ini bacanya gratis. Bacanya yang bener, naik ojek gratis. Jadi, Bayar. Neng, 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 sini dulu, sini, Neng. Kenapa sih, Bang? Ini bagaimana ceritanya sih? Kenapa? Di mana-mana juga naik ojek juga ada yang gratis. Ah, tadi bacanya gratis. Selalu gratis ya. Ulangi, ulangi, ulangi. 1, 2, 3. Neng, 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 sini dulu, Neng, sini. Nggak apa-apa sih, Bang. Begini, Neng, kemana-mana juga. Enggak. 3, 2, 1, action. Ujuk, ini daging seger-seger banget. Jangan dikeluarin dulu. Oh. 3, 2, 1, action. Ujuk, ini daging seger-seger banget dah. Jadi dah ini mah lebaran. Cut. 3, 2, 1, action. 3, 2, 1, action. Enak. Gua kerjain. Makan tuh daging. 3, 2, 1, action. Enak lu gua kerjain. Makan nih daging. 3, 2, 1, action. 3, 2, 1, action. Gimana sih? Itu emang lu. Cut. 3, 2, 1, action. Wah, aneh. Bener-bener ya. Suara keras-keras banget ini. Yupik iga-iganya bener kata lu, Neng. Bener kan kata gua? Bener. Yaudah, yuk kita beli yuk. Yuk, yuk ah. Kesono jalannya ke belakang.